PNTL detein sidadaun xinés ho inisiál LC, tanba alegadamente futu nia maluk sulan iha apartamentu. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Komandu PNTL Munisípiu Dili, detein sidadaun Xina ida ho inisiál LC iha área apartamentu Bebonuk, tanba alegadamente bosok vítima Zhen Rui Long, husi nasaun Xina, mai Timor-Leste atu fó servisu, maibé halo fali torturasaun ba vítima, hodi husu tan osan ba família vítima. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, bainhira ekipa sekreta hetan informasaun ne'e, PNTL halo kedas atuasaun hodi asegura vítima no detein suspeitu LC iha sela Komandu PNTL Munisípiu Dili. Iha kazu ida sekuestru ne'ebé maka akontese iha Bebonuk, iha apartamentu Bebonuk ninian, ne'ebé maka ita-nia informasaun sekreta sira deteta, informa iha komandu, depois komandu bá foti sai vítima husi apartamentu Bebonuk, i lori mai para atu halo investigasaun. Iha kazu ida-ne'e, ita halo ona prosesu, ita detein ona suspeitu, mós ita detein ona ba iha 72 horas, atu nune'e hodi aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Kazu ne'e iha motivu tanba husi arguidu sira bosok vítima para atu mai iha Timor-Leste, atu nune'e sira bele hetan hanesan benefísiu ruma. Entaun, ho sira-nia asaun krime ne'ebé mak sira halo, mak sira sulan tiha vítima iha kuartu laran, sira halo torturasaun ba vítima, i depois konsege ita deteta, depois ita foti vítima mai fó presta deklarasaun, depois ita bá halo kapturasaun ba iha suspeitu, para lori mai detein, agora daudaun ita prosesu ba 72 horas, depois aprezenta ba Ministériu Públiku. Vítima ho suspeitu sira mai husi nasaun Xina ninian, sira maka halo asaun ida-ne'e. Daudaun ne'e suspeitu iha hela sela Komandu PNTL Munisípiu Dili, no mós foti ona deklarasaun vítima Zhen Rui Long, hodi aprezenta kazu ne'e ba Ministériu Públiku, nune'e bele prosesa suspeitu tuir lei ne'ebé iha. João Carlos, GMN.